Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, terus kita ucapkan terdahulu sebagai ucapan rasa syukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala berupa nikmat iman dan nikmat nangganal, yaitu dijadikan atau didatangkannya seorang rasul sehingga kita dijadikan sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita berataan selalu mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala di dunia syakaratul maut, bahkan di alam kubur, dan kena di yaumil mahsyar dengan berkat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah selalu memberi kita karidaan apa nang kita gawi. Dan malam ini juga kita di sini berniat hendak mengerjakan satu ibadah fardhu ain, yaitu dalam hal kewajiban di antara wajib nang lain, di antara wajib fardhu ain nang lain, yaitu menuntut akan ilmu bagi Islam laki-laki dan Islam babinian. Mudah-mudahan kita mendapatkan ridha Allah dan syafaat Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi nang membawa kitab, kita langsung aja masuk ke halaman menyebelah 458, karena sambungan yang terdahulu itu kita sudah membaca semalam di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Ini masalah beberapa siksanya Allah buat orang-orang yang melanggar, yaitu bentuk-bentuk siksanya. Nah, bentuknya. Jadi kita masuk ke halaman 458. Langsung aja setelah kita pertama kita mesti takut lawan Allah di situlah. Jadi orang yang beriman dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Muntaqim, yaitu Allah yang Maha Penyiksa, mesti berakhlak atau bersifat dengan akhlaknya. Pertama kita mesti takut, paham di sini takut lawan siksanya Allah. Kita harus takutan. Jadi jangan terbalik. Magit sakit di dunia kita takutan, tapi lawan siksanya Allah kita kada takutan. Takut yang membuat kita harus berhenti dari nang kada bagus atau maksiat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam nang artinya apa? Tidak ada dari seorang hamba nang keluar dari kedua matanya satu tetesan air mata walau sebesar kepala lalat, kemudian ia sabukan air mata itu ke wajahnya. Allah Subhanahu wa taala haramkan wajah itu dimakan oleh api neraka. Dahulu sudah diterangkanlah. Ini sebuah hadis bahwa ini misal atau kita duduk merenung, atau dikala kita beribadah hartan sembahyang atau apakah, lalu kita itu tak ingat lawan dosa kita, tak ingat lawan perbuatan kita,
Dulu dijelaskan sudah rancak lah. Tak ingat lawan dosa. Apa nang kita gawi terdahulu toh? Tak ingat kita, lalu kita tetangis itu keluar banyu mata. Nang tak ingat, kita tak ingat. Tuh kadang-kadang sembahyang malam atau sembahyang dalam sembahyang, di luar sembahyang pun atan duduk misal, atan duduk. Lalu sampai keluar banyu mata. Sampai keluar banyu mata. Kenapa keluar banyu mata? Karena kita tak ingat lawan dosa. Lawan dosa kita tah, lawan nang dosa kita gawi terdahulu. Ingat sampai tak keluar banyu mata, walaupun banyu mata itu sebesar kepala lalat, apalagi menangislah keluar sedikit aja. Nah kayak apa hukumnya? Bolehlah banyu mata itu dilap? Jangan, ada boleh. Jadi banyu mata orang nang keluar karena tak ingat dengan dosa-dosanya, takutan inya sampai keluar banyu matanya. Nah makanya disitulah untungnya itulah kita ini sebagai umat Rasulullah, sebesar apapun dosa kita, sebesar apapun perbuatan jahat dan jahilnya kita terdahulu, amun kita menyesal, minta ampun dan kadang mengulangi lagi, Allah ampuni. Kenapa? Karena umat Nabi. Kalau umat-umat terdahulu lain, bilanya hendak bertobat itu contoh umatnya Nabi Musa. Umatnya Nabi Musa itu bilanya hendak tobat, inya disuruh meluncat pada gunung, bilanya kada mati kada diampuni lagi dosanya. Kalau umat Rasulullah kada cukup menyesal, lalu bertahan kada menggawi lagi, mbak itu berjanji pulang. Nah lalu misal tadi kita berikan menangis keluar banyu mata, ingat lawan dosa seorang tadi. Banyu mata itu jangan digosok. Caranya kayak apa? Diambil, digosokkan kamuhan ini. Itu hadis Nabi ini toh. Lalu dijelaskan oleh ulama dalam kitab ini, itu berdasarkan sumbernya hadis Rasulullah. Digosokkan kamuha. Nah banyu mata nang kita menyasal tadi, digosokkan ke seluruh muha nih, digosokkan lah, digosokkan nih. Jadi ujar Rasulullah, banyu mata nang kita gosokkan ke muha tadi itu kena diharamkan muha orang itu kena dimakan oleh api neraka. Kenapa? Banyu mata nang inya sakit apa penyasal tadi itu digosokkan ke muha, haram neraka memakan muhanya. Kenapa? Karena inya menyasal, batin apa? Inya itu tobat. Nah banyu matanya itu banyu mata takutan. Allah melihat. Nah dalam hadis yang lain disebutkan tidak akan masuk neraka orang nang selalu menangis karena takutan lawan hukum Allah. Takutan, baik inya sudah nang berbuat terdahulu maupun nang apa nang digawinya pulang nang kayak apa aja, inya takutan lawan hukum Allah, menangis inya. Apa aja tafsir nang lain, hadis nang lain, kada masuk neraka inya. Siapa itu? Maknanya ya orang nang bertaubat. Nah orang nang bertaubat. Dalam Al-Quran disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Artinya apa? Dan bagi orang nang takut kepada Allah mendapatkan dua surga. Jadi orang nang takutan lawan hukum Allah, takutan inya lawan azab Allah, takutan inya akan mendapatkan dua surga. Menurut ulama, surga nang pertama ialah surga ma'rifat dalam dunia. Artinya apa? Inya mendapatkan kebaikan di akhir umurnya, bahkan di akhir umurnya di dalam dunia. Berarti orang itu mendapatkan surga dunia. Nang kedua, jadi Bapak, dan surga nang kedua, surga sebagai balasan amalnya nanti di akhirat. Kenan itu. Nah, jadi orang nang takutan itu terdiri dari 3 perkara. Jadi dong bukti orang bujur takutan itu inya terdiri dari tiga perkara. Pertama ilmu, yaitu ia mengetahui sifat kebesaran Allah
dan sifat nang maha perkasa, nang maha menyiksa orang-orang nang bermaksiat kepadanya. Dia punya neraka dan punya siksa nang sangat pedih. Itu cirinya apa? Oh, inya ni tahu berpengetahuan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu berisi sifat nang maha perkasa. Bilanya sadar di situ Allah nang maha perkasa, nang maha menyiksa kena, dan orang nang bermaksiat kepada Allah inya pun dapat neraka. Berarti apa? Orang itu terdiri apa? Orang nang takutan lawan Allah, artinya takutan lawan hukum Allah. Nang ketiga keadaan, yaitu bergetarnya hati karena takut itu sehingga inya menangis. Sudah kisahkan tadilah, saking takutannya nih lawan azab Allah karena inya dahulu berbuat dosa atau ada kesalahan yang kada disengajanya lalu inya menangis. Itu ciri orang nang takut lawan azab Allah. Nah, nang ketiga amal, yaitu menjauhi perbuatan maksiat nang membuat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu orang itu berbuat nang bagus. Kenapa? Karena inya takutan benar dijauhi oleh Allah. Jadi jalan orang mendekatkan diri lawan Allah itu kadada lain. Apa itu? Yaitu ibadah. Nah, menurut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orang nang bergetar hati karena takut lawan Allah, gugur dosanya seperti gugurnya daun nang karena ditiup angin. Jadi orang nang hatinya tuh bergetar lah karena takutan lawan azab Allah, dosanya itu napa? Tak gugur. Mendengar azab tuh menggetar, takutan benar. Dikisahkan neraka, takutan benarnya sampai menggetar, sampai menangis. Inya orang itu berarti sudah dapat petunjuk kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu ciri. Jadi bila ada orang dikisahkan azab, dikisahkan hukum Allah lah, walaupun inya orang baik misalnya, atau misal dikisahkan azab, dikisahkan neraka, biasa-biasa aja mendengar. Kenapa jarinya? Aku bagus saja jarinya. Tunggu kena, berarti inya tuh apa? Mendahului Allah. Sedangkan inya kada sadar iblis saja dahulu bagus benar. Jadi bila ada orang tuh lah dikisahkan azab, dikisahkan neraka, lalu menggetar menangis inya, bagus benar tuh orang tuh sudah bagus lah. Disebutkan juga dalam hadis bahwasanya termasuk orang nang diberikan naungan di hari kiamat kena adalah orang nang meninggalkan maksiat karena takut lawan azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulan bahwa orang nang menangis lah takutan nih sampai keluar banyu mata usap. Jadi kada boleh dilap lah. Itu hadis tuh kada boleh dilap. Apa pulang kesimpulan bahwa apabila orang tu menggetar takutan lawan azab Allah nih, takutan benar lawan hukum kubur aja, azab kubur takutan ini lah azab Allah takutan, batinnya tanda akan bagus orang itu. Amunnya kada takutan lalu bang, nah berartinya apa? Jauh pada kebaikan. Insyaallah ini kita sambung minggu akan datang karena kita menyambung kitab dalam hal fikih lah, dalam hal fikih. Karena kita mengupas lagi malam ini insyaallah masalah mandi malam inilah. Ini masalah mandi, masih masalah mandi. Jadi dengan kitab ini insyaallah akan kita sambung minggu akan datang. Kita menyambung ke bab mandi lagi. Bab mandi dalam kitab nang lain. Jadi nang membawa ini tengah ibadah bawa lah nang membawa kita membuka di halaman pulang sambungan minggu dahulu. Ini sebelum hari raya halaman 19 nang mana minggu terdahulunya kita sudah membahas garis besarnya masalah mandi. Nah, mandi apa nang dimaksud? Ialah mandi junub lah atau mandi janabat, atau juga termasuk sini mandi nifas, mandi haid lah. Diperhatikan bujur-bujur karena masalah najis, masalah banyu
masalah mandi, masalah wudu ini sangat penting, kayak apalagi bukan penting lagi, sangat penting dalam melakukan ibadah. Ibadah apa? Ibadah sembahyang, ibadah nang lain. Ini dahulu nang dikaji behimat, karena ini merupakan syarat gasan beribadah. Jadi amun kita kada tahu lah kayak apa kita menggajbilanakannya, teranggar kita kada tahu, terujuk kada tahu, maka amal itu tadudi daripada ilmu. Amal dahulu hanya ilmu. Dengan ilmu kita tahu nang wajib nang kaya apa, nang sunat kaya apa, nang boleh kaya apa, nang kada boleh kaya apa. Kita harus tahu supaya kita kawa membedakan ini nang benar, ini nang salah, ini nang membatalkan, ini nang kada. Karena hukum orang beribadah itu pertama Islam lah, nah syaratnya Islam. Nang kedua akil balik. Pertama Islam lah, nang kedua akil balik, nang ketiga berakal. Nah berakal ini dijelaskan di dalam kitab, orang itu bisa membedakan antara baik lawan buruk. Nah amun kita kadada beilmu, di mana kita tahu nang baiknya beribadah itu kayak apa, nang buruknya nang kayak apa. Kita kada tahu kayak apa. Amun kada tahu berarti kada bakal. Bilanya kada bakal, syaratnya kita beribadah luput. Makanya dahulu ilmu daripada apa? Daripada amal. Jadi kita ngaran kita ini sudah berumur, lebih pada akil balik sudah. Ayo amal dijalankan, ilmu sambil dituntut. Amun kita kada tahu, maka kita harus mengetahui syaratnya. Ini syarat nih. Syarat orang beramal atau beribadah itu harus tahu nang mana nang wajib, nang mana nang sunat dalam beribadah. Amun kada tahu berarti kada berilmu. Ayo kada tahu. Nah malam ini kita membahas sunat mandi, masalah mandi junub. Jadi wajibnya mandi itu kayak apa, sunatnya kayak apa, ini harus tahu. Karena kita mun kada tahu kena dikira nang sunat itu wajib, nang wajib sunat. Nah jadi harus tahu, jangan kada. Bilanya kada kita kada tahu berarti kita kada berilmu. Maka orang menjalankan ibadah itu harus berilmu. Harus berilmu. Orang menjalankan ibadah itu harus berilmu, jangan kada. Makanya kita harus menuntut ilmu dahulu. Uslubul ilman minal mahdi. Menuntut ilmu itu dari ayunan supaya kita berilmu lalu menjalankan ibadah kena diakil balik. Nah, menuntut ilmu dulu. Nah, kita mau nangka ini kita berbulik menuntut ilmu dulu kena beribadah, umur kita sudah berapa? Jadi sambil beribadah, ayo karena pas kada dulu, yang penting kita sambil menuntut. Jadi bila ada nang salah dirubah. Bila sudah bujur, jalankan. Bila ada tersalah atau kurang, ubah supaya bagus. Menurut apa? Menurut hukum sunnah. Ujar ulama, itu nang kita umpat. Ulama nang mana yang bermazhab Syafi'i. Itu nang kita umpat. Jadi kita bahas masalah ini sunat mandi. Sunat. Jadi dalam mandi wajib itu ada sunatnya. Ada sunat. Gawian sunatnya ada. Nang pertama membaca Bismillahirrahmanirrahim, sunat tak? Jadi waktu mengubui itu atau waktu berniat membaca Bismillahirrahmanirrahim, nawaitul ghusla liraf'il hadasil akbari an jama'il badani, bismillah, sunat. Sunat itu Nabi laburan sunat, kita dapat pahala menggawinya. Pahala kita dapat pahala apa? Ya pahala sunnah. Membaca Bismillahirrahmanirrahim. Limbah itu apa pulang? Bakumur dan memasukkan banyu ke hidung. Jadi mandi wajib aja dengan kita menggawi nang sunat dapat pahala. Mandi wajib dapat pahala.
karena kita menggawi sunat nang sunnahnya bokomo-komor dahulu kadanya mandi pang langsung dulu kada bokomo-komor dulu andai kata ditinggalkan pang kada bokomo-komor langsung mandi kada apa-apa nyatakan karena wajib mandinya nang kayak apa minggu dulu kan kita mengisahkan rukun mandi lah rukun mandi nah bengaran sunat lalu ditinggalkan kada apa-apa cuma amun digawi dapat pahala bokomo-komor dan memasukkan banyu ke hidung nyatakan mun mandi kena mandi apa nih mandi junub imbah itu pang apa sunatnya baudu bacaan udunya pang tetap bacaan udu nawaitul udu lirab al hadasil asghari lah apa lillahi taala saja aku berudu membuang hadas kecil di seluruh badan apa hadas kecil karena Allah taala udu jar maka belum mandi junub maka berudu bolehlah kada apa-apa orang mandi junub itu apa orang berjunub itu kan kada boleh kan mengikut Quran yalah membawa Quran masuk masjid kayak itu lah sembahyang berpuasa itu kalau kada boleh wudu kan kada apa-apa memang sunat jadi belum mandi junub itu kita disuruh dahulu bokomor nyatakanlah dipakai nih jadi makanya orang coba ibadah nang kada beilmu banyak ibadahnya dibandingkan lawan orang beribadah sedikit ibadahnya tapi orang pas bujur nang sedikit tadi tapi pas karena ilmu karena beilmu lalu pas nang banyak tadi bang ibadahnya ngarannya kada di ilmu lalu kada tahu luput jadi lebih baik ibadah orang nang sedikit tapi pas daripada banyak tapi luput nah itu lah wudu udunya kayak apa kayak apa udu kita sembahyang kayak apa udu sembahyang bolehlah limbah wudu itu langsung sembahyang kada boleh karena kita belum mandi jadi wudu hanya kita mandi banyak itu sunatnya imbah itu belum kita mandi itu tuntung wudu menggosok badan nah digosok dahulu belum kita mandi itu digosok dahulu kenapa digosok kalau ada nang menempel kayak jar minggu tadi kalau ada sisik iwak kah kalau ada bekas cat kah kalau ada bekas lem kah di awak digosok dahulu awak nih nah ini belum mandi lagi belum imbah wudu lalu digosok nah digosok diberasihi dulu imbah itu sunat juga menghadap kiblat mandi nih menghadap kiblat sunat juga hukumnya amun kada menghadap kiblat kada apa-apa cuma mau mendapatkan nang pahala sunatnya menghadap kiblat nah menghadap kiblat apa tadi membaca bismillah bokomor memasukkan banyu ke hidung lah baudu menggosok awak dulu itu menghadap kiblat mandahuluakan mengubu itu membasuh sebelah kanan dulu nah sebelah kanan dahulu dapat pahala juga nah yuk menggawi nang itu aja nah kita dahuluakan sebelah kanan dahulu mandi bang ya kita kubui kanan dahulu limbah itu bang hanyar kiwa tuntung kiwa hanyar kepala makanya dijelaskan apa maknanya juga di dalam kesehatan ada maknanya ujar orang pernah meneliti di kala banyu tuh nah dikubuyakan di sebelah kanan penyakit itu buka ke kiwa di kala kita kubui di kiwa penyakit itu buka ke tengah amun kita kubui pulang kepala penyakit itu turun ke batis ya bangkak batis berarti penyakit kita di awak tuh turun sudah ke batis nah tunggu habis hilangnya ya lagi penyakit mandi aja tuh tetambahnya kada usah ngalih-ngalih mandi aja jadi tetambah kanan didahuluakan imbah itu hanyar kiwa atau kiri hanyar kepala itu cara mandi lah nah nang katujuh menyilang-nyilangi rambut nah sunat tak mun mandi tuh mandi junub menggosok nah lawan tangan lah
lawan tangan, nah digosok lawan tangan, nah kainnya digosok, dapat pahala sunat. Sudah nyamannya mandi junub aja dapat pahala sunat. Ngaran kada tahu, kada ada ilmunya tadi tahu mandi, kada tahu apa-apa, pas dapat berasihnya aja pahala kada ada. Orang berilmu berakat inya belajar buku-buku dulu inya bismillah, baudu yalah, membasuh badan, menyilang-nyilang rambut inya. Lain ibadah orang kada tahu. Mandi orang nang kada tahu, turun ke batang jaka ibarat nih masuk baca kubui sudah kada tahu rukunnya, kada tahu syaratnya, kada tahu nang bolehnya, kada tahu apa, kada tahu sudah nah berakat inya menuntut ilmu, tahu inya oh nang kaini sekalinya baudu dahulu menghadap kiblat, bokomor inya mbah itu masukkan banyu ke hidung, bismillah dikala mengubui. Limbah itu napa? Menyilang-nyilang rambut, mendulukan nang kanan. Berakat mengaji lain sudah pada orang nang kada tahu. Kayak itu nah itu sunatnya lah, sunatnya arti di luar pada mandi lah, di luar pada mandi. Hanya kita bakubui napa bacanya tadi? Nang rancak jua nawaitul ghusla raf'il hadasil akbari an jama'il badani fardhu lillahi ta'ala. Sahja komandi membuang hadas di seluruh tubuhku karena Allah Ta'ala. Jadi waktu mengubu itu baca bismillahirrahmanirrahim. Nah kuboy dulu kanan 3 kali pang bagus, bismillahirrahmanirrahim, pulang kuboy kiwa tiga kali akan bismillah, boleh, kada masalah, boleh. Sebelah kirinya pang baca juga bismillah, kada apa-apa 3 kali. Kepala pang baca bismillahirrahmanirrahim juga 3 kali, kada apa-apa, 9 jadinya. Nah ini kayak itu kuboy. Bahkan dengan orang tuh mandi membaca bismillahirrahmanirrahim, waktu mengubui di bahu kanan, mengubui di bahu kiwa, mengubui itu matan kepala, membaca bismillahirrahmanirrahim. Siapa nang sarek? Ya, siapa lagi nang sarek? Tinggi benar itu bismillahirrahmanirrahim itu awal Quran. Nah, dikubuyakan di awak bismillah, sesuai pulang ujar Nabi, dahuluakan menggawi apapun dengan bismillahirrahmanirrahim. Jelas lah ini. Apa-apa tadi membaca bismillahirrahmanirrahim hendak mandilah, apabila membacanya beiring waktu mengubui banyu. Ya tadi itu pang amun 3 kali pang jarakku kanan lalu aku baca bismillahirrahmanirrahim 3 kali ada apa bagus. Dikala mengubui kiri pang baca pang bismillahirrahmanirrahim 3 kali bagus. Kubui pulang kepala 3 kali pulang membaca bismillahirrahmanirrahim, sabar kali mengubui baca bismillah 3 kali bagus, 9 jadinya. Jadi jurang bahari itu mandi air 9 itu jurang. Nah ini nah kayak itu aja itu mandi lah. Nah ingat aja kalau kita membaca bismillahirrahmanirrahim, bakumur masukkan banyu ke hidung lah, baudu kayak itu kata limbah itu pulang menghadap kiblat kayak itu lah, mandahulukan nang kanan, limbah itu ma'anu rambut digawi, menggosok badan dahulu, membuang karena kita takutan kalau kita buku mandinya kena kalau apa-apa kayak itu nah ada nang tertinggal kah apa-apakah langsung kita mandi kena bersih. Nah itunya berniat pulang di hati, berniat tuh waktu mandi junub. Makanya nang bagus orang mandi junub itu jangan menunggu limbah harus mandi junub, paham lah. Jangan menunggu bah kumpul laki bini, jangan menunggu limbah haid, jangan menunggu limbah apa nipas, jangan menunggu limbah apa memandi orang meninggal atau orang mayit, jangan. Amun kawa memakainya nih pakai terus setiap kali mandi, berniat kalau aku habis umur. Nah kalau aku habis umur berarti kita sudah dalam keadaan mandi junub, paham lah. Jadi si tukang mandi kena memandiakan jasad kita tasarah aja lagi pas kakada kata sarahja kita sudah mandi badahulu, karena dalam pepatahnya napa
mandi ikam badahulu sebelum ikam dimandiakan. Nah itunya nah, mandilah ikam sebelum ikam dimandiakan itunya. Jadi sebelum dimandiakan ayo pang mandi badahulu, jangan kena menunggu burung kadada keranjang nang dibasuh luput kada nang bagus tuh tampulu masih ada burungnya, apa tuh ruh masih ada, lalu dikubui awak supaya nang di dalam tuh umpat jua mandi, kenamunnya keluar sudah bersihnya. Berniat mudah-mudahan awak punah bersih berdahulu sebelum aku dicabut roh. Jadi tampulu hidup tuh nang hendak memandiinya, amun nang sudah kadada itu tuh berasihi bangkai ini tuh berasihi wadah. Nah makanya usahakan mandi itu mandi junub tarus, karena kita melihat nang kada bagus itu sudah junub, kita mendengar nang kada bagus tuh junub, kita berkata nang kada bagus junub ngarannya rigat. Jadi jangan mandi junub itu setelah kita kumpul laki bini, setelah kita haid, jangan. Nang bagus setiap mandi kita kada tahu kalau libah mandi itu meninggal, tahulah kita jamnya kada tahu. Jadi usahakan mandi junub tarus, pahamlah jadi mandi junub tarus supaya apa, tampulu ada barangnya nang dimandi. Apa nang dimaksud barangnya? Tampulu ruh masih ada, jangan sudah kadada. Ya sama yang kita memandi keranjang burungnya sudah terabang lah kayak itu. Kalau nang bagus itu tampu burungnya masih ada, jadi keranjang bersih, burung pun bersih. Apa itu? Jasad bersih, ruh pun tobat bersih juga. Mandi junub aja tuh. Jadi jangan menunggu apa-apalah, usahakan buat mandi junub. Apa pulang kita hendak beribadah, tulak kita ke jauh lah, tulak nih ke jauh, jarah misalnya ke jauh, di jalan tuh melihat nang kada bagus, mendengar nang kada bagus, ini misal nih sampai zuhur atau asar singgah langsung beribadah, kada sah aja, kada tahu sahnya, kita kada tahu, cuman nang bagus amun kawa berasih menggawe ibadah. Nah nang penting napa nang terdahulu masalah harus mandi beristinja sama aja, tulak kita ke jauh lah. Oh misalnya tempat sini ke hulu sungai sana, maka dajak dikisahkan bila sampai tulah sejam 2 jam kita itu berdiri berduduk berjalan. Apa aja semalam ujar guru Yamin berarti Darussalam tuh mengisahkan, ujar sidin coba rasain nang jasidin burit ikam tuh nah, luang burit ikam tuh sidin bakarangan tuh jasidin. Amun sampai sejam aja jasidin, sejam aja berdiri berduduk berjalan, rasakan jadi burit ikam tuh bakarangan. Artinya apa? Benajis. Nah tulak kita ke jauh, misal bermobil atau apalagi berkendaraan. Bermobil nih, ini orang bermobil tuh makanya orang supir tuh nah, atau tukang jahit nang banyak duduk, inya condong pada penyakitnya apa? Ambien. Kenapa? Inya banyak duduk. Sama aja kita nih, guru-guru sama kita juga duduk aja kita di mobil, perjalanan jauh, apalagi berkendaraan hantak-hantak nih, perjalanan 2-3 jam lah, 2-3 jam, maka jangankan 2-3 jam, sejam aja gen rasa aja sidin luang burit itu bakarangan aja sidin bahari. Nah 2-3 jam kita jalan bermobil nih, apalagi berkendaraan, sampai waktu zuhur misal anujar pirai jar, kita bertahan di anuja pirai di masjid anuja berjuhur di situ aja jar. Nang bagus tuh menimumnya nih, atau sekakurangnya apa, basuh tumatan pinggang ke bawah nang bagus. Kenapa? Karena kita tuh benajis. Jangan istilah kata sampai waktu singgah langsung bauduan langsung sembahyangan. Berapa jam perjalanan berapa jam?
sedangkan sejam aja kan jugurna sejam bujur rasakan ya. Ayo tes aja, coba aja berjalan kita berdiri berduduk sejam aja banyak bergerak rasai burit tuh bakarangan kada. Artinya apa? Benajis tuh ada nang keluar, paham lah, itu ada nang keluar tapi kita kada terasa. Nah nang bagus dikubui setengah pinggang barang. Ini kita tulak jauh biasanya, nang tulak jauh duduk aja, padahal toh di mobil itu duduk aja, jangan dianggap duduk tuh remeh. Itu setiap kita berhantak-hantak tuh ada yang keluar. Makanya supir, tukang jahit, nang berjahit tuh duduk, banyak guru-guru pasti banyak ambien, 99% ambien. Kenapa? Inya banyak duduk, artinya apa? Ada nang tak keluar itunya. Jadi nang bagus kayak apa? Dibasuh hingga pinggangnya, nah dibasuh, nah tumatan pinggang ke bawah. Ayo jangan langsung limbah singgah langsung berudu, jangan. Nang bagusnya perjalanan sudah jauh tuh benajis. Nah karena kada tahu di ilmunya ya menggawi ya terus orang nang tahu di ilmu bebasuh inya. Ayo baik mana be ilmu lawan kada, baik belajar pada kada. Aku kada tahu bang, nah makanya itu akibat kada tahu, makanya beda. Tak gawi orang nang ibadah orang nang berilmu itu lebih baik daripada ibadah orang nang kada tahu. Yaitu tadi besanggukah kita tulak tuh apa-apakah cari wisik atau apa dibasuh. Nah tumatan pinggang nih, nah apa-apa jar kita pedang terdahulu kemaluan dibasuh, luang burit dibasuh kita kada tahu. Dan limbahnya bersalin membawa itu, nah aja lagi limbah itu beuduk. Nah itu syarat, memang bukan rukun tapi syarat, harus suci. Berapa kali aku menyampaikan ujar guru nang disampaikan ajar guru belanya berdiri saya berduduk, berdiri berduduk, duduk aja di mobil apalagi berkendaraan bakarangan atau burit. Ada percaya rasai kena di perjalanan. Mau kita langsung beribadah kayak apa? Jadi yang bagus dibasuh lah, dibasuh. Itu dijelaskan dulu. Nah masalah mandi kita sudah jelas saja minggu terdahulu lah. Masalah mandi sudah jelas mandi. Nah tuntung mandi apa pulang kita hendak masuk ke sembahyang apa? Baudu. Iyalah. Buka kita bebulik. Karena bebulik halaman 14 itu membahas masalah udu, peraturan udu. Nah kalau kita hendak mengerjakan sembahyang lebih dahulu wajib bersuci dengan udu atau bertayamum bagi yang ada sebab. Karena ujian Nabi tidak sah sembahyang seseorang itu yang kada berudu. Lalu jurang kada mungkin orang sembahyang kada berudu. Maksudnya pahamlah, orang nang berudu itu udunya kada pas, lalu dianggap seolah-olah kada berudu. Nah ini syarat sah udu itu diantaranya apa? Ada 10. Islam inya itu orang berudu. Memang kada mungkin pun orang berudu itu kada Islam lah, pasti Islam kayak itu. Nang kedua mumayyiz, apa ini? Bisa membedakan antara buruk lawan baik atau baik lawan buruk, bisa membedakan. Apa nang dibedakan ya? Nah ini kadang-kadang menuntut bila hendak tahu belajar apa-apa nang dibedakan. Nah tahu rukun, tahu caranya, tahu pun maafang lah kita rukun udu aja banyak nang kada tahu lah ya kelak. Maka apa syarat sahnya udu itu ketahu lawan rukunnya. Rukun udu ada 6 ya kata apa-apa banyak kalau kita kada tahu, maka itu harus tahu karena itu syarat mengetahui rukun udu itu masuk syarat. Nah di situ kita belajar. Aku selalunya kada tahu, nah makanya itu kita kada tahu. Dari itu kita belajar. Nang keempat bisa membedakan gawian udu itu mana nang fardu, mana nang sunat. Nang fardunya kayak apa udu itu, nang sunat kayak apa. Nang fardunya, nah
Nang pardunya itu nang kayak apa, nang sunat kayak apa, harus tahu. Nang kalima kita harus tahu lawan banyu nang kita pakai itu banyu nang suci lagi menyuci akan. Jadi kerja tahu kita gawi Jepang tarus apa jurang bahari bemasakin tahu masak aja kayaknya jadi bubur karena ilmunya kada tahu. Nah itu nang keenam melakukan atau napa mengalirakan banyu atas anggota nang dibasuh. Jadi bujur-bujur dibasuh, jangan istilah kata cap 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 ya lah. Sedangkan hukumnya apa? Membasuh muka dari tempat tumbuhnya rambut sampai buah dagu bujur-bujur, jangan anu-anu digusuk. Nah, jeriji tangan bujur-bujur sampai mana? Itu bujur-bujur. Jadi mengalirkan banyu. Nah, di wadah anggota nang dibasuh. Nang keenam, nang ketujuh, tidak ada di anggota wudu sesuatu nang merubah banyu. Misal ada bekas spidol. Nah, makanya kita disuruh basuh dulu. Timbul bah kita wudu, ubah banyunya. Ini bisa kita disumur. Ubah gara-gara bekas cat di tangan kita ini belum terbasuh, ubah banyunya kada boleh. Basuhi dulu. Nah, nang kedelapan tidak ada sesuatu nang menegah sampai air ke kulit, dilihat dulu. Makanya nang bagus mandi. Kalau tadi mandi dahulu diberasihi bujur-bujur, kamu sudah mandi itu kan berasihnya, jadi kada ada lagi nang menghalangi. Nang kesembilan masuk waktu bagi orang nang senantiasa berhadas. Nang kesepuluh mualah yakni berturut-turut bagi orang nang senantiasa berhadas. Ini lewat aja kita lah, kita masuk ke rukun wudu ada 6 insyaallah. Kenapa dicapatakan kisollah, kita akan masuk ke kitab lain kena mendampingi kitab ini lah, mendampingi kitab ini. Rukun wudu. Nah, jadi rukun wudu itu yang dimaksud tadi itu ada 6. Rukun wudu itu ada 6. Rukun wudu ada 6, rukun sembahyang 13. Gitu lah. 13 itu termasuk tuma'ninah. Amun tuma'ninah dikeluarkan 14 inya. Nah, rukun wudu itu ada 6. 6 wudu itu bila tertinggal rukun itu berarti tertinggal syarat. Kada sah wudunya. Aku pengeroncok juga kada kakak itu. Nah, makanya kita kada tahu. Kadanya sama apa harus tahu ini. Kadanya apa bagus bang bangana kita beberang menggawi. Kada ada syaratnya, ada rukunnya. Menggawi apa aja kita ada syaratnya. Kada mau kada ada syaratnya. Makanya ilmu dulu hanya amal. Nang pertama nang kita gawi bila hendak berwudu, niat mengerjakan fardu wudu waktu membasuh satu suku dari muka seperti sahja wudu karena Allah Ta'ala, atau sahja mengangkat hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Babila niat itu di hati nih, di hati kan sebelumnya kayak ini, sebelum kita berwudu kita kan disuruh membersih kalau itu bokomor lah kan rukun wudu nih, sunat wudu apa syarat apa bukan syarat, sunnah wudu. Sebelum kita berwudu kita disuruh bokomor dulu lah, bokomor mandi sudah kelak kan mandi itu dulu kalau hanya wudu nya kena kita meninggal kayak itu juga mandi dahulu, limbah mandi hanya berwudu kena, limbah totong wudu hanya disembahyangkan orang diangkut ke masjid. Nah sama ini mandi dulu hanya wudu, nah limbah wudu hanya sembahyang kena, pelajaran kita kayak itu kena. Nah bokomor sudah, limbah itu memasukkan banyu ke hidung kayak penang bagus semalam. Nah diangkat kayak ini. Nah kalau Habib Umar kayak ini, Habib Umar Hadramut, Habib Umar Tarim kayak ini banyu mah isapnya kayak ini banyu ini nah kayak ini nah bagaimana yang kayak ini nang bagus kayak jadi ambil kayak ini di tanahnya kayak ini nah disedot. Nah jadi masukkan banyu ke hidung itu jangan kadanya kayak itu bang kada, atau kayak ini kada nang bagus kayak ambil nah dia kayak ini. Jadi bokomor memasukkan banyu ke
ke hidung lah. Limbah tuntung masukkan banyu ke hidung, lalu kita baca apa? Nawaitul wudu lirab al hadasil asghari lillahi ta'ala. Kayak itu kala dimuntong kala tah. Dimuntong kala. Samuaan gawian bacaan itu ada tasdiknya. Mandi itu sama aja, nawaitul ghusla lirab il hadasil akbari an jama'il badani fardhu lillahi ta'ala. Lalu di hati sahjaku mandi membuang hadas besar di seluruh badanku karena Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya sama udu. Nah, nawaitul udu sudah berumur sudahlah, masukkan banyu ke hidung sudah. Nawaitul udu lirab il hadasil asghari, katakanlah nawaitul udu lirab il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Lalu di hati menyahut, bolehlah kada apa? Ada berniat itu. Jadi niat udu itu harus diucapkan dalam hati. Sesuai apa yang kita sambat waktu membaca itu. Apanya? Sahjaku ba'udu. Jangan langsung membasuh, jangan kayak ini. Nawaitul udu lirafil hadasil asghari lillahi ta'ala. Langsung bukubuy. Niatnya mana? Niatnya mana? Niat itu kan di hati. Amun berucap itu lain niat ngarannya. Setiap niat. Nah kalau syahadat itu tasdik ngarannya. Kalau syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah, aku bersaksi dari Muhammad utusan Allah. Itu tasdik ngarannya. Nah kalau dalam ibadah yang lain, niat sambatannya apa? Membenarkan niat. Jadi nawaitul udu atau nawaitul ghusla, mandi wajib, lirafil hadasil akbari an jama'il badani fardhu lillahi ta'ala. Lalu di hati, menyambat di hati nih, sahjaku mandi membuang hadas besar di seluruh badanku fardhu karena Allah Ta'ala. Itu tegulung niatnya ngarannya. Amun yang diucap tadi itu lain ngarannya, itu lapas ngarannya. Ada lapas, ada niat, pahamlah. Jadi nang dibaca di muntung itu lapas ngarannya. Apa itu? Lapatnya. Nah nang dikatakan niat itu yang di hati tadi. Nah lalu kita sudah bawa kumur-kumur, sudah kita masukkan banyu ke hidung, lalu jadi kita nawaitul udu lirafil hadasil asghari lillahi ta'ala. Sahjaku, ujar hati menyahut, miring di hati ini, sahjaku ba'udu membuang hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Di hati itu bolehlah itu ditinggal, kada boleh. Itu termasuk niat. Itu niat. Niat itu urutan pertama dalam hal rukun udu. Nah misal kita langsung aja kada banuan bacaan nawaitul udu lirafil hadasil asghari lillahi ta'ala, nah mengubu aja langsung masuklah di niat kada, karena itu lapas ngarannya. Nah lalu biiringan limbah kita membacaan itu tadi, ini banyu sudah siap nih. Sahjaku ba'udu membuang hadas kecil karena Allah Ta'ala. Di hati nih lah, ini di hati nih, di hati. Kalau di dalam sembahyang ngarannya kashot. Nah usalli fardal maghribi muntong kalau tuh lapas ngarannya. Salah sarakaatin mustaqbilal qiblati, adaan imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Mengucap lo nih, nah Allah sahjaku sembahyang maghrib. Nah inya kalau mandi junub sebelum mengubui, kalau wudu sama. Jadi belum kita mengubui, belum kita manu banyu tuh sahjaku membuang hadas kecil. Kada nawaitul ghusla, nawaitul udu lagi kada. Jadi sambatan dimuntung nawaitul udu lalu diartiakan oleh hati. Paham nah itu? Diartiakan oleh hati. Sahjaku berudu membuang hadas kecil karena Allah Ta'ala. Itu disambat di hati, langsung mengubui banyu kamuhana. Bismillahirrahmanirrahim. Beiringan lawan maandak banyu di muha. Jadi bismillah, limbah nang niat tadi, nang limbah niat tadi, nang limbah sahjaku baudu membuang hadas kecil karena Allah Ta'ala di hati ini. Nang bau ucap itu lapas ngarannya, lain lapas, lapas, lapaj. Nah pakai zo lapaj. Nabi iringan lalu nah bismillahirrahmanirrahim mengubui deh. Kubui kamuha. Apa nang dikubui? Tumatan ujung tumbuhnya rambut
kecuali orang nang butak lah, memang kada sing rambutan tuh lain kisah lagi nih tak. Nah tumatan tumbuhnya rambut sampai ke bawah ke bawah dagu, dihigapang nih sampai tikil talinga nih, nah nih tikil nih nah sini ukurannya, di sini lawan di tempat tumbuhnya rambut, nah dikubui, mengubuinya tumatan mana pulang, tumatan bawah kah, besimbur kah, tumatan higa kau pakai itu aja kada boleh, tumatan atas, nah dikebawahkan, jadi bagus lah tumatan atas. Nah jadi apa nang kana dahulu beli tumatan atas ya, selain daripada dahi apa ya, mata nang kana dahulu ya lah, limbah itu apa nang kana pulang, hidung ya lah, muntung nang kana, dagu, huruf Muhammad, nah inya, nah degubui tumatan atas, mengubui dulu Bismillahirrahmanirrahim. Setelah kita berniat tadi, apa tadi niatnya? Sahjaku ba'udu, membuang hadas kecil karena Allah Ta'ala. Setelah kita membaca nawaitul ghusla nawaitul udu lirab al hadasil asghari lillahi ta'ala, lalu di hati menyahut, kayak syahadat juga kan tasdik, kalau sembahyang kasat kayak itu. Nah kalau udu ini niatkannya mandi sama niatkannya, jadi kada boleh lah baca aja lalu kada mengartiakan tuh kada boleh, nang dibaca tuh lapas ngarannya lain, niat itu lain, jadi itu membenarkan lapas lalu jadi niat. Ya jelas lah, paham aja ini sudah jelas lah. Jadi nang artinya apa, jadi di hati itu artinya, nang dibaca tadi itu bacaan Arabnya, jadi nang dibaca di hati itu misalnya nawaitul ghusl nawaitul udu, di hati kada boleh, jadi dari hati ini itu artinya. Nah satu adalah ini rukun udu nih, jadi ini rukun itu jadi syarat, nang kayak hendak diterima, mun rukunnya kada benar berarti syaratnya kada sah. Nang kedua membasuh muha, jadi membasuh muha itu tuh rukun udu, paham lah. Jadi mandak bismillah tadi pang dikala kita mandak banyu, jadi membasuh muha itu rukun udu. Batasnya wajib dibasuh melewati tempat kebiasaan tumbuh rambut, sudah dikisahkan tadi lah, hingga situ sedikit lah membasuh muha sampai mana tadi, nah keliling. Nah nang ketiga membasuh tangan keduanya mulai ujung jari sampai siku. Nah memulainya di mana? Ujung jari, mulai ujung jari lah, tumatan ujung jari, berarti masuk mana ujung jari? Sinikah ujung jari itu, sinikah nang ini kah? Nang ini kalau berarti nang mana nang dibasah dulu? Ya ini. Nah, ini ujung. Ini rukun nih, nah ujung jari dulu. Nah, jangan sini dulu, siku dulu jangan. Nang ini dulu. Nah sini, nah ujung jari sampai siku. Apa jar hadis kita pelajari semalam waktu membasuh tangan kiri samalah bila ikam baudu kada menyilang-nyilang kain. Nah apa jar hadis aja kena api neraka na menyilangnya. Jadi sunat nih amun bu utas pang disuruh memutar. Nah disuruh memutar. Nah mau apa? Memutar cincin lah, disuruh memutar. Jadi berarti nang dibasuh itu kalau udun apa? Ujung jari lah. Nah ini aku pang rancak ya bebarang aja. Nah makanya itu kadanya bebarang pang menggawi ibadah tuh kada boleh, ada aturannya, ada rukun, ada syaratnya, ada wajib, ada sunatnya. Nanya membasuhlah tumatan ujung jari sampai ke siku. Nang keempat menyapu sebagian kepala, ini rukun udu. Pertama niat, kedua membasuh muka. Niat tadi kan ya kayak itu tadi tuh niat karena
Pulanglah. Jadi apakah termasuk niat itu misalnya aku hendak wudu? Lain niat itu. Lapasnya dulu berkata, hanya kita membenarkan apa dibaca tadi. Itu niatnya. Lalu kita membasuh muha berbismillah. Adalah tulisannya di sini bismillah lah, rukun wudu adalah. Ada kalau nah bismillah itu sunat, dengan membaca bismillah dapat pahala kita. Nangkati 4 menyapu sebagian kepala. Kita jangan heran lah melihat orang wudu misal. Nah, digosoknya di sini. Nah, di bawah muha tangan di sini basuh atau kayak ini aja. Wah, ada sah itu jar. Kadanya kada sah pang kita nang kada beilmu, boleh. Cuman kebiasaan kita di kepala. Kenapa jadi di dahi ini berniatai mudahan otak kudu kata bungol kayak itu asal. Berniatai nah, jangan kayak sapi lah. Nah, digosok nah barang aja. Jadi misalnya orang tuh menggosok indah membuka, misalnya membuka kerudung kota apa lah indah, lalu ini dihiga sini aja nah, atau di sini boleh lah, boleh. Hadis mana aja, kitab mana aja, fikih mana aja, mazhab Syafi'i boleh. Nah, digosok sini kah? Karena hitungannya bagian kepala, nang tempat tumbuhnya rambut, paham lah, boleh. Cuman kebiasaan kita di dahi lah. 4. Nang kelima membasuh kaki keduanya hingga mata kaki. Sudah kita pelajari lah. Membasuh kaki pun sama. Nah, jari-jari kaki diselak-selai atau digosok lawan tangan. Nah, karena kalau api neraka kita nang kasih to. Nah, digosok juga. Nih waktu membasuh batis sampai mata kaki. Lah mata kaki. 5 sudahlah. Berapa rukun wudu tadi berapa? 6. Nah ke-6-nya ini tertib itu jana. Artinya tuh menurut aturan yang 5 itu jana rukun. Jadi amun kada menurut aturan nang ini nah kada masuk rukun. Jadi rukunnya itu 6. Nang kali ke-6 itu tertib, paham tertib. Bujur-bujur menggawinya basusun pulang. Dapat pahala. Jadi rukun nang berdigawi itu 5 aja. Membujur menyusunnya itu jana. Bujur-bujur menggawinya itu rukun wudu. Tertinggal pang salah satunya kada sah wudunya. Kenapa? Karena rukunnya kada pas. Walaupun syaratnya benar, wudunya rukunnya salah, tetap kada sah. Berapa rukun wudu tadi? 6. Termasuklah membaca bismillah tadi lah kada ada kala. Nah, itu sunat. Jadi nang kada masuk di rukun tadi itu masuk sunat. Nang kayak apa? Membaca bismillahirrahmanirrahim dapat pahala kita. Ayo. Adalah di rukun ini mendahulukan nang kanan adalah rukun itu mendahulukan nang kanan adalah. Kada ada kalau nah kita disuruh mendahulukan nang kanan dapat pahala sunat kita. Ayo. Adalah di dalam rukun ini, rukun wudu ini termasuklah membaca doa lah. Adalah kada ada kalau kita membaca doa pahala sunat sudah dapat pahala terus nih. Nah itu rukun wudu. Syarat sah wudu sudah alhamdulillah digawe nih. Masalah syaratnya. Nah tertibnya tambahan. Nah kalau ada di anggota wudu rambut atau daging nang lebih wajib menyampaikan air ke sana. Contohnya jari nang lebih. Jadi semua harus dibasuhi lah. Kedua kalau ada nang menegas sampai itu harus dibuang. Nah kayak apa menutupi. Yang ketiga kalau anggota itu amat rapat seperti jari kaki sehingga tidak sampai air tanpa diselang-selangi, maka nyilangi ini hukumnya wajib tetap. Menyilanginya menyilang-nyilang ini uduk. Ada paham kita bertakun belum gini lah. Tapi jelas saja kalau sudah ulangi apa nang dibaca itu lapas ngarannya. Jadi banyak orang memaknai kayak ini niat tuh jar. Misalnya aku kayak ini nah niat aku berwudu kayak itu nilai belum berwudu tuh niat sudah gitu lain paham itu lain niat lain lapas dulu lalu dikajak kayak syahadat itu tasdik pahamlah betasdik
dikata dengan lidah, ditafsir diartikan dengan hati. Jadi ini sama. Nawaitul wudu lirab al hadasil asghari lillahi taala dibaca montong lah. Lalu ujar hati sahja kubu wudu, nah itu masuk rukunnya. Bila tertinggal itu kada sah. Karena rukunnya kurang. Jelas lah. Nah, lalu kita masuk sunat wudu. 6 kalau rukunnya. Nang wajibnya ini 6. Nah, nang sunatnya membaca bismillah beserta membasuh 2 tapak tangan naiknya. Nah, bismillahnya nah ada anggapan itu ada nang mandak di muha. Jadi kita umpat nang di muha aja gin lah. Waktu mandak di muha. Nang kedua membasuh 2 tapak tangan 3 kali. Nang meniga kali akan tuh jenah sudah. Nang ketiga berkumur-kumur sudah dikisahkan tadi lah. Masukkan banyu ke hidung sudah. Menyapu seluruh kepala dengan banyu sunat. Nah, limbah tuntong udu. Dulu ada kukisahkan kalau lah ujar Habib Ibrahim Bahasim yang menyampaikan barilah. Jar sidin kayak nah. Jadi tuntong bodo nih ambil jisidin banyu. Ini tertinggal tadi membasuh apa? Telinga tertinggal tina. Banyu kena tuntong udu tuh ambil banyu gosok ke sini jisidin. Nah, baca salawat. Baniat mudah-mudahan jadi kita lah dengan salawat banyu udu nih. Rantai nang merantai pinggulu kok kena nah. Tepacul. Kenapa? Kita kena tahu lah jasidin. Jangan menganggap kita kada berdosa, kita ini hibak dosa jasidin. Karena kita di yaumul mahsyar rantai orang kan jadi rantai api nah. Jasidin. Jangan menganggap kita ini orang nang selamat jasidin. Bayangkan kita ini orang nang dapat azab. Lalu kita kena jasidin dirantai penggulu nih jasidin nang jasidin. Nah dirantai jadi jasidin dengan banyak udu tuh berniat kita kayak nah jasidin. Baca salawat nang tuntung wudu tadi mudahan jasidin rantai di penggulu kokena jasidin terpacul itunya berniat nih. Nah jadi membulik lah jadi 6 kalau rukun wudu tuh nang sunatnya membasuh kepala. Jadi di sini ada juga nang tuntung menyapu bagian kepala tangan nang kedua membasuh telinga rukunnya. Jadi tertibnya ini hilang ada juga. Kalau di sini telinganya kadada lah. Nah telinganya kadada cuman dipasanginya nang keenamnya tertib bersusun. Jadi nang kita pakai rancak pertama berniat, nang kedua membasuh muka, ya kata, nang ketiga membasuh tangan, nang keempat membasuh iya kah? Muha ialah tangan, ya kata, dahi, bagian kepala, begitu telinga, nang keempat kaki, itu lah. Nah, jadi ini kurang lebih nang kelima. Jadi nang keenam membasuh kaki, tertibnya kada di sini telinganya dihilangkan, tertibnya timbulakan. Jadi kita ambil nang kayak biasa. Pertama niat, nang kedua membasuh muka, nang ketiga membasuh tangan, lah, nang keempat membasuh bagian kepala, nang kelima membasuh telinga, nang keenam membasuh kaki lah sampai mata kaki. Turukun lah, kalau rancak kita rancak aja maka ini. Nah, jadi nang sunat udunya apa pulang membasuh 2 tapak tangan 3 kali. Begitu bukomor masukkan minyak ke hidung sudah saya jelaskan, menyapu seluruh kepala. Apa maksudnya? Tuntung udu, ambil banyu digosok di kepala. Ambil banyu pulang baca selawat jasidin. Mudahan jasidin rantai di penggulu kena lapas. Jangan membayangkan jasidin kita ini orang nang selamat, kita ini dosa banyak panar. Mudah-mudahan ya dengan udu itu lapas berataan nang melilit di penggulu kita kena. Nah, sidin melajari. Lah, nang kalima menyapu 2 telinga masuk. Ini sunat di sini. Kalau kita masukkan ke rukun, ini rukunnya tadi. Nah, di sini masuknya ke masalah sunat. Menyapu 2 telinga sesudah menyapu kepala. Nang kanan mendahulukan nang kanan dari nang kiri.
Nang katujuh membasuh dan menyapu 3 kali itu sunat. Nah ke-8 berturut-turut, nang ke-9 baca doa sunat udu nih toh. Jadi nang di sini tadi rukun udu itu niat membasuh muha, ialah membasuh 2 tapak tangan, kayak itu kalau itu membasuh bagian kepala, ialah. Nah, talinga kada masuk dimasukkannya di dalam hukum sunat. Jadi membasuh talinga itu sunat dimasukkannya. Tapi kita ambil nang mana itu terserah, yang jelas itu masuk. Jadi talinga itu masuk ke rukun, iya jadi sunat juga. Apa masukkan sunat ini ke rukun boleh, ada masalah. Mau masuk itu juga sudah. Jadi kada usah membahas itu, yang penting niat basuh muha lah, tangan basuh bagian kepala, talinga dan kedua kaki. Jelas saja ini lah. Jadi niat tadi itu kisahnya, karena di niat ini kita banyak nang terselisih, nang banyak salah paham. Dikira niat tadi sama aja sembahyang. Pertama niat, apa gerang aja niat sembahyang itu? Anu aja kita berniat kena, kita berjalan tuh coba diri, aku hendak sembahyang maghrib, aku hendak sembahyang Jumat, itu pang niatnya lain, itu lain niat. Kita lapas dulu. Jadi nang kita baca nang sahjaku sembahyang apa? Sahjaku sembahyang Jumat, pada Jumat itu nah niatnya. Setelah kita mengucapkan lapas. Nah, ini kita masuk ke masalah pembatal wudu. Kita habiskan malam inilah. Nah, insyaallah kita minggu akan datang masuk ke bab masalah kitab Asrarus Shalah, ke bab masalah sembahyang. Jadi malam ini kita bahas masalah mandi dan sembahyang. Apa dan wudu. Nah, apa-apa garang nang membatalkan wudu? Pertama, keluar sesuatu dari kubul dan dubur kecuali mani. Dijelaskan kada itu sudah. Bila kita tuh keluar sesuatu dari ini kasar aja luang burit atau kemaluan lah, wudu kita batal dan kita benajis. Makanya jeruk tadi bila kita jalan jauh duduk aja sejam, nah hunjal rasakan jaluang burit bakarangan. Kebanyakan kita anu jar kita singgah bejuhur di anu jajar perjalanan tuh matan subuh tuh matan besokan. Nang bagusnya kayak apa? Basuh sebagian pinggangnya nah ke bawah tumatan pinggang. Amun mandi bang sekali bagus lagi, mandi junub bang bagus lagi, supaya bersih. Karena yang kita hadap ini Allah Ta'ala. Ini sama kita membahas ini masalah najis, masalah mandi, masalah wudu, karena kita hendak masuk ke bab sembahyang ya, ke situ kita terakhirnya. Nah, pembatal wudu kalau sesuatu dari kubul dan dubur sudah kisahkan. Kedua, tidur nang tidak tetap tempat duduknya. Lalu kita misalnya berwudu, sudah berwudu Jumahat, misal Jumahat teguring di masjid, teguring kan berjumahat nih, lalu teguring. Kenapa jadi teguring? Hanya nyamanan mendengar khutbah. Nah, teliur ada sing pagatan belum liurnya, padahal hanya khutbah tuh setengah jam aja dia di masjid tak. Kada ada khutbah tuh 2 jam, kada ada. Iya teguring. Ada kada nang teguring di masjid? Banyak lah. Kenapa jadi teguring ya? Kenapa? Kenyamanan. Berarti bila menggawi ibadah mendengar masuk masjid itu tenang otaknya. Kada ada pun orang teguring mempikiran kacau teguring lah kira. Kada mungkin teguring itu kayak nyamanan pikiran lalu mengantuk. Hanya khutbah dimulai. Alhamdulillah jar imam apa jar khatib. Nah, ia sudah mulai juga. Satu matnya lebih suara nyaman mana aku guring ikamnya. Nah, sudah tahu nyaman kenapa? Kada ke situ. Sama di majelis nih lah. Di majelis tuh pengantukan, padahal dua mengantuknya. Di luar mengantuknya. Kenapa jadi mengantuk? Nah, berarti hati tenang. Paham lah? Berarti nyaman. Amun nyaman kenapa? Karena menggawi. Karena kayak itu sudah. Nah, di masjid teguring misalnya teguring. Apabila teguringnya itu berubah wadah duduknya, misalnya kayak
Nah, lah no khutbah nih contohkan gini. Nah, tatap aja duduknya nang kayak ini. Nah, wadah duduk nih, nah wadah duduknya nah. Lalu libat untung orang khutbah digarap pun tiga. Habis sudah. Hah, ya aja. Kada berubah duduknya batal lah kada. Kenapa? Nya kada tuh ubah. Amunnya tuh ubah, misal nya guring kayak ini. Uja kawan, bangun. Hatan guring nih, hatan guring. Nah, taubah. Dia mangkat batis, apa meninjak ke kawal, ialah pulang, berubah, batal lah itu batal. Karena atau misal kita imbah bemahrib, awak uyuh datang pehumaan lah, uyuh awak nih, bah bemahrib lalu taguring. Taguring itu waktu kita taguring itu sampai kita bangun tuh posisi kita tuh kada ubah. Taguring nih. Lalu mendengar bang ujar kaum Allahu Akbar waktu Isya sampai ya kaum yalah waktu Isya sampai solah ya kaum lalu terbangun. Nah sedangkan inya tadi guringnya tuh misalnya posisi behereng kada ubah batal lah kada. Nah amun inya tadi guringnya behereng limbah itu habis ketilam sebelah menyebelah batal lah inya batal. Makanya bila inya ubah batal. Nang bagusnya bang kayak negin sudah taubah karena taubah udu lagi sudah habis kisahnya apa kali-kali kadang-kali ini kisah membatalkan udu aja bang lelah kisahnya aja. Jadi nang bagus kayak apa udu gen pada abut kadang-kali juga kalau malah mata sigar ya sama di masjid. Nah kaliur ya pengaruh ada aja mbah bangun langsung Allahu Akbar padahal kada tahunya haratan guring tadi itu bakantut kah aku kada kah. Nah itu inya harus wudu. Jangan-jangan haratan teguring tadi tangan melayang ke lokasinya, paham lah. Nah begaru sakanya nah ke situ larinya batal lah batal. Haratan guring mana mengerti kada tahu kalau jadi nang bagus kayak nikin sudah baudu habis kisahnya. Ini mengisahkan ilmunya aja lah mengisahkan ilmunya. Nang kedua pembatal wudu tuh guring kada tetap tempat duduknya. Nang ketiga hilang ingatan sebab gila, mabuk dan pingsan. Wudunya batal lah Nang keempat tersentuh kulit laki-laki dengan kulit bebinian lah nang bukan mahram bersentuhan kulitnya batal lah wudunya batal. Kecuali tiga apa itu? Nah kita taruh dulu lah tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan nang bukan apa nang bolehkah kawin batal itu sudah paham aja kita nih itu. Nang kelima tersentuh kemaluan dengan tapak tangan atau perut jari batal lah wudu batal. Maka ampun ku jua ajar tapi tersentuh dengan ini tetap hukumnya batal. Misal terjapai lawan belakang tangan pang kemaluan surang batal lah kada. Kenapa? Ini ngarannya lain tapak tangan. Nah nang dimaksud nang membatalkan itu nih nah wadah nang kada tumbuh nih nah kayak ini gini sudah nah nang kada tumbuh napa bulu nih nah terjapai kemaluan kita kalau pang misal kira nih jadi saya limbah mandi apa memujurakan salawan mengacak ampun surang juga nih baulah batal aja ampun kuju aja ya lah batal amun terjapai belakang sini pang kada lah nang wadah tumbuh bulu kada kira-kira jadi kada batal tuh paham lah kira bulu bersabuk bulu gitu kada batalnya sakwa lah jadi tersentuh nih nah hukumnya batal. Amun gitu orang bang gitu orang aja bebatalan apa menjapai gitu orang nah kayak itu batal hukumnya lah batal. Nah menyentuh kulit tadi bang laki-laki dan bebinian tadi hukumnya batal. Kalau amun terjapai rambutnya bang kecuali tiga apa kulit apa rambut apalagi kuku dan gigi. Jadi misal kita tersentuh kulit lawan bini atau orang nang bukan mahram batal kok. Tapi mun terjapai rambutnya Jepang kada, terjapai kukunya Jepang kada batal. Karena lain kulit. Nang ketiga gigi. Kenapa? Karena lain kulit. Tapi pulang apa menjapai gigi orang?
Surang tuh wudu permisi pangyangnya menjepit apa menjepit gigi orangnya lah, atau menjepit kukunya aja nih. Nah, menjepit kukunya boleh lah, memang kada batal, cuman apa amun menjepit rambut tuh pas masuk di akal mau ke somerayu yang jalan bisa di boleh juga pang lah nyalain batal lah ada, karena ini lain kulit, kuku lain kulit, gigi pun lain kulit, batal lah ada. Cuman kada mungkin kalau ada nyaman tahu benar lah nyaman tahu kenapa aja maka tuh japai giginya ini giginya aja keluaran aja pulang kada gigi nang menjunggak ke muka sayang dia menjapai gigi orang ya lah, lempang mau ya lah menjapai gigi apa menjapai gigi orang kan kayak itu jelas aja kok saudara. Ini kita masuk ke membatal udu supaya jelas. Ingatakan tadilah rukun udu 6. Nah, membatalkan udu ingatakan ini nang nyata nih. Apakah termasuk nang membatalkan udu mata kita melihat nang kada bagus amun orang nang kuat keyakinannya batal. Apakah batal udunya kita mendengarkan nang kada bagus batal. Orang keyakinannya kuat bila bepandir aja kada bagus udunya batal. Jadi nang bagus apa? Baudu kan biasa dah lagi. Baudu lagi biasa. Jadi ngatakan hati-hati menggawi ibadah, menggawi amal. Makanya kita disuruh menuntut dulu. Karena kita ini menggawi kadang-kadang sembarangan. Makanya orang-orang nang apik menggawi ibadah toh. Kada hakun sembarangan orang. Kada kita kada. Beculumur aja lawan uli misalnya ini sampai bang. Nah, kaum bang sudah aja aku dulu dalam keadaan rigat menggawi aja. Nang bagus bang kayak apa? Ayo diberasi, karena nang kita hadapi ini siapa? Allah subhanahu wa ta'ala nang maha suci. Kayak apa lagi? Maka harus suci, harus bersih pakaian dan tempat, pahamlah? Yaitu pakaian bersih, tempat pun bersih. Jadi insya Allah kita minggu akan datang masuk ke kitab Asar Rasulullah, tapi ini tetap kita dampingi. Jadi nang membawa kitab ini kita tetap kita damping, kita tatayakan tetap, kita satuakan supaya apa? Kena akan tahu kena apa nang rajak kita terlanggar, ayo bujurakan lah. Bila nyata salah lurusakan kayak itu nah. Karena orang beribadah ini ilmunya harus tahu. Mau kada tahu kayak apa ya jurang bahari ngarang kada ada ilmunya, rencana hendak bulah dayung jurang bahari tarah kada ada ilmunya, timbul jadi pengayuh. Jurang kenapa tuh lapas tarahnya tarah pulang biwat pas jadi wancuh, kenapa ilmunya kadada. Nah nya ilmunya, jadi ibadah orang nang buju apa be ilmu lebih baik daripada ibadahnya orang nang kada be ilmu, banyak ibadah tapi kada ilmunya, kada tahu nang membatalkan apa, nang sunatnya apa, kada tahu. Makanya jadi iblis, aku lebih nyaman menggoda orang ibadah kada beilmu daripada menggoda orang beilmu nang guring. Iya. Itu jadi dulu malam inilah. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat. Nah, gasan kita berataan. Mudah-mudahan kita ini panjang umur, disehatakan Allah, niat hendak belajar pulang sebelum mati. Jadi kita belajar sebelum mati, kena menghadapi mati nang kayak apa. Jadi kita belajar mandi, karena kita akan dimandiakan orang, pahamlah. Kita belajar zikir, karena kita dijikirakan orang. Kita ini masuk ke masalah sembahyang, karena kita hendak disembahyangkan orang kena. Kita belajar masalah najis, karena kita mau mandi dibuang orang najisnya. Jadi kita perlu hidup nih kita membuang najis. Kita ini apa? Takutan, lawan ajab, takutan. Itu aja dulu. Mudah-mudahan Allah maridai apa yang kita gawi. Ampun maaf dunia akhirat lah. Mudah-mudahan dapat berkah dan syafaat Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.